Emañ neuze a-zoar Alre aveit ur c'hetonkoloog hag zo bet savet moarvat e-cher gouelioù ur gomichel dre-mañ, gouelioù ur gomichel hag e vez savet bep blez aboe 2005. Penaos ar lec'h 'meus renket un traoù, 'meus klasket renket un traoù aveit ma servijo un deiz bennak, ma servijo muioc'h-mui d'an dud d'ur re studiañ, d'ur re faote komz gwelloc'h e brezhoneg. Neuze get Joanne an daolenn e ra 13, bremañ 13 000 linenn, 13 000 linenn zo a-bar. Neuze pounner a-walc'h benn ar fin. Neuze ba, get un traoù klevet, parce que emañ e go krapein ar ur gloued amañ. Bon, lâret 'vez hag ar lec'h un displegadenn. Ya mar a ver, ba 'vez tuet un displegadenn get an dud, met get ur pev deus la retenn. Embannet eo bet gant Pierre Marsigay. Ha Pierre Marsigay a zo bet mouller e Sant-Malo. Hag e Sant-Malo a zo ur skrid krennvrezhoneg a zo bet adembannet ivez just er bloaz war-lerc'h, a zo anavezet abaoe nebeut bloavezhioù nemetken, 609, e eil embannadur ar Basion. Hag a zo bet graet gant Marsigay ivez, hein, ar pezh a zo dirakomp war ar skramm. Da lâret zo daou embannadur anavezet gant Marsigay. Setu domp pelloc'h. Peseurt korf e vez ganit, ya. Ya, aze em eus taol kont penaos ba Enez-Sun e vez plijet gant stankoc'h matreze ivez pezh a c'heller liammañ gant an implijoù am eus lakaet ar gaoz warne evit er rannyezhoù all. Set quelle marque de café tu aimes, tu prends en général? Peseurt korf e vez ganit? Ganeomp e vez carte noire, an dra neus bet lâret din Alice. Ganit e vez loa ebet? Tu prends jamais de cuillère donc pour touiller ton café? Ganeomp zo deuet dio. Dio a zo div. Matra an deiz o gazetenn oa bet pad nebeut blaioù 90, L'Écho des Îles. Ya, Beyron, ya. Gant Guillaume Kroaz. A zo bern traoù. Ya. Ar paotr zo marv, n'eus ket nebeut blaioù zo, met ober e gerioù kroaz hag a vo bern gerioù deus. Gerioù a zo. Eno zo memes mod, evit eno vi anavet bourrapted an tiegêr, peogwir ma pet adembannet ivez, zo da kavet ivez. Eno neus skrivet mod arall anken an Nibelungen pe ar Graal Santel. Ma, ne lâran ket e vez barpet farsus mar a ver un do, ya, eno a skriv brav, eno, ah, yezh, eno a ijin a ra traoù, ya, mar a ver e ver stambouret ivez get skridoù eno. Eno a chomo memes tra ur skrivagner bras. Dek lur ur c'houfr. Re ger eo. Dek lur ur c'houfr. Da biv evit dek lur? Ur c'houfr mat da lakaat er juler. Dek lur ur c'houfr, da biv evit dek lur? Trouz ur verc'h. Penaos pegement a yache d'ober an dre, dre ar benveg oa bet nevez savet da neuze gantañ, an divazier. Setu oa bet lezet ar mennozh-se da vont er c'hoste. Hag chomet an traoù un tammig en o stad hag a-greiz-tout penaos an em lakaet enfin, em eus moa taolet evezh penaos e c'helljen ober ma mat deus ma labour-me, ma danvez geriadurig personel galleg-brezhoneg, fonnusaat anezhañ gant an ezhommoù oa. Setu ar pezh moa graet buan ar buan ar gwellañ gant ar pezh a oa em c'herz din-me. Goude, a damm da damm, em eus sellet a-dostoc'h deus ar geriadurioù gallek, da gentañ tout ar Robert. Ya, dre zigouer, dre chañs digouezh an traoù. Oa d'un stummet brezhoneg Pourlet dre Fleuriot. A oa diskouaetent Loïc Kerhoas, oa studier ar an anglez, ba 1966 ba C'hoaven. An tu mai pa c'hwec'h studier d'an danse. Genel e oa don heul. Gabriel Louis Guilloun eus kaet o geriadur diàr-benn brezhoneg. An eur E, O, pe balaer kentoc'h, balaer E, O, A, m'ema o mamm, da rantchel m'ema ema o mamm, ya kaout naj balaer E. Bandenn bras. Sevel CDE diarne, ouzh rohañ a dameu, a blajenn ma karet gore dre un tem d'ar liesañ. Hag aze, uveler avec kement plajenn zo, meus laket une an pe une tit kentoc'h. Eus o alwe gober drase pe de jure koucha d'ar liesañ d'ar ar goulenn savet gant an atersour. De kwen ar ser, minere labourat, minere labourat assessor. Asmi chocolina ma denne une espèce de carotte puis d'après ma Ja, ja. Ja. Chocolate pa ba pen bibian genre. Ken me veut que raconter un garde bon voilà, il a tout le là. Eh mais moi Ja, ja. Iom de evon de présentant d'or actrice DVD hag an distor a zo amañ. Ma kliker ar bajen an dud, e verker a zeuel d'an yaz ar bir a zegaz en dro d'ar bajen gen. Gant ar bouton change tem, hier en dro da lichten rac'h an temel. Akustumat eus koan, de chilo, d'or, ma tud e konz ar mem yer, golivio un tamek disanre. Trugare da c'hol da vezañ deut, da vezañ chilaouet aketus savet goulennoù.